day to everyone who celebrated the birthday or anniversary. May you be blessed. And here's a short verse for you, Psalm 37, verse 4. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. And to all the Mother's Day, I would like to say a very special Happy Mother's Day, and may you be spoiled. Thank you. Goeiemôre, liewe broers en susters. Wat 'n lieflike dag wat ons weer saam kan vergader om die woord van die Here. Baie gelukkige en geseënde Moedersdag aan al ons moeders. Mag vandag 'n baie spesiale dag wees waar u ten volle gepamperlang en bederf word. Kom ons word stil voor die aangesig van die Here. Ek slaan my oë op tot U wat in die hemel troon. Soos die oë van die knegt is op die hand van hulle Heer, en soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres, so is ons oë op die Here onze God, totdat hy ons genadig is. Liewe gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen.
see how great, how great is our Good morning, congregation. This morning, we want to give honor to our moms. When a child is born, so is a mother, the most beautiful creation of God. An eternal bond is formed as we grow. Our mothers is there to tuck us in, cheer us on, teach us, send us on our way, and there to listen when we call. She's there when we exploring, creating, and dancing the night away. She encourages us to build faith and is by our side when others have left. She's there in the good times and the hard times and in every detail of our lives. Life doesn't come with a manual, it comes with a mother. This Mother's Day, we want to thank all the women that have loved, mentored, and mothered us by sharing some videos that all women can relate to. We wish you all the love and happiness you so richly deserve. Happy Mother's Day. My mommy's favorite thing to eat is sour cream and onion lace with Fanta orange cool drink. One word to describe my mom is that she is intelligent. The favorite thing for me about my mom is that we can talk and talk for hours and enjoy each other's company. The thing that I love, that I find funny, and what makes me smile about my mom is when she tries to play the guitar and starts to sing along, because we usually have to wait till we get to the chorus to find out what she's trying to sing or play. And my favorite meal from my mommy is her marshmallow tart and soup. I just want to tell all the mothers out there, Happy Mother's Day, we love you and you are our heroes. Oh, my mother's favorite food I love is her spaghetti or pasta and her favorite roti. And one thing that she makes me smile about is that she always helps me in things I don't know what to do, and she will always be there for me. That makes me smile. And one word I can describe my mother is a loving person. She loves no matter what. And I just want to say Happy Mother's Day to all, and I hope you enjoy the day. And just to those mothers who are not there, Happy Mother's Day to you guys. And I just want to say, I love you. Mwah. My mom's favorite thing to eat is cauliflower and crunchy chocolates. My favorite thing about my mommy is her love. My mommy always tells us to clean our house. What's the favorite food your mommy makes for you? Flapjacks. Tot. Spaghetti. Our mommy is beautiful. Our mommy is beautiful. We love you, Mom. Happy Mother's Day. My favorite thing that my mommy makes me is spaghetti, and now she makes me laugh. She makes funny faces, and also she's the best mommy I never had, and I love you, Mom. Happy Mother's Day. I love my mother's pasta and rotis. She always gives me what I want. She's the most awesome person in my life. Happy Mother's Day to all the people out there, all the mothers. I love you. Mwah. I love my mom's delicious chicken pasta. When she tells, she makes me smile. She's my Wonder Woman superhero. Happy Mother's Day. I love you. God of grace, we open our hearts, minds, and soul to worship you. Speak to us through your written word, O Heavenly King. Give us the heart of flesh and not of stone, so that we may plant your word in it. Let our spirit feed on your word, and our faith dwell in you. Bless our Reverend as he ministers to us this morning. We pray this in your mighty name. Amen. Ons lees saam Spreuke 31 vanaf vers 21 tot 31. Sy is gerus oor haar gesin as dit sneeu. Hulle dra almal warm klere.
Sy maak self vir haar dekens en sy dra klere van linne en wol. Haar man is wel bekend by die stadspoort, waar hy saam met die leiers beraadslag. Sy maak klere en verkoop dit, sy lewer gordels aan die handelaars. Alles aan haar spreek van 'n sterk en edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. As sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding. Lui is sy nie. Haar kinders prys haar, haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie. 'n Mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk haar roem wees in die stadspoorte. Tot sover die woord van die Here. It's Mother's Day, Mom, and I want you to know I love you more every year that I grow. You're the wonderful mother you so that you care. There's no better mom on this earth anywhere. Happy Mother's Day all. Liewe broers en susters, jy weet, vandag is mos daai spesiale dag, Moedersdag. En baie mense sê Moedersdag is niks anders as 'n geldmaak storie nie. Dit is nie die geval volgens my nie. Maar nou kom ons vra die vraag, waaroor gaan Moedersdag eintlik? Dink jy werklik dat vrouens 'n spesiale dag moet hê waarop ons vir hulle moet dankie sê? Dankie dat jy my vrou is of dankie dat jy my ma is? Wat is die werklike waarde van 'n vrou? Jy weet die Spreuke boek wat ons vanoggend saam gelees het. Broers en susters, bely, wie 'n vrou kry, vind geluk en geniet die goedheid van die Here. Ja, saam met Lemuel wil ons vir al die moeders en die vrouens sê, 'n knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene of geskenke. Uiterlike skoonheid hou nie. 'n Mooi voorkoms is nie alles nie. Maar as sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Baie gedeeltes van die Bybel sien ons waar vrouens gekruisig word, wil ek sê. Heel aan die begin van die Bybel waar Eva gestraf was omdat sy vir Adam verlei het. Ons lees verder in die Ou Testament en deesdae is dat ook glad 'n idioom waar as 'n vrou gesê of voorgesê word, sy is 'n Delilah, dan is sy die persoon wat die man verlei. Maar tog praat die Bybel ook van die goedheid van die vrou. Daar is die ander spreekwoord wat ook weer sê, agter elke suksesvolle man is daar 'n vrou. So, die aanvanklike vraag, is dit regtig nodig om 'n spesiale dag te hê om 'n vrou te bederf, om vir haar te pamperlang? Broers en susters, hoekom moet ons dit een dag doen, as ons dit eintlik elke dag veronderstel is om te doen? Sy mag nie net een dag spesiaal wees nie. Sy moet elke dag spesiaal wees. En dan dink ons nie net iemand wat jou biologiese ma is nie, maar ook die juffrou wat jou ma by die skool, die juffrou by die skool wat jou ma deur die week moet wees. Jou ouma of die pleegouer wat jou ma, die rol van jou ma moet neem, selfs die enkel pa en veral die enkel vrou wat ma en pa moet wees. Vir al die moeders vandag en die maas wil ek namens die mans en die kindertjies dankie sê dat julle vir ons as kinders en as mans 'n vrou is, maar ook 'n ma is en 'n ouma. Dankie
vir julle voorbeeld. Dankie vir julle onbaatsigtige liefde. Dankie vir julle onselfsugtigheid. Hou so aan, want soos Petrus ook gesê het, julle sal ons ook uiteindelik vir die Here Jesus kan wen, deur julle goeie voorbeeld. Ons besef dat ons julle nooit na waarde sal kan skat nie, maar ons hoop en bid dat die Here ons sal leer om julle liefde en julle trou waardig te wees. Mama, you know I love you. Het Boyz II Men gesing, maar dit is ook die lied wat ons altyd in ons hart moet sing, vir ons maas, vir ons oumas, en ook wanneer ons herinner word aan wat ons maas, wat nie meer daar vir ons is nie, wat hulle ook vir ons beteken het. Dankie Here vir 'n ma, dankie Here vir 'n vrou, dankie vir die opofferings wat hulle dikwels maak vir ons as mans en vir ons as kinders. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir maas. Dankie Here vir vrouens wat soveel kere hulle lewe opoffer ter wille van hulle families. Vandag is weer 'n spesiale dag waar ons die geleentheid het om vir hulle te pamper lang en ook om vir hulle te sê wat hulle alles vir ons beteken. Here, kom seën ons mammas en ons oumas. Mag hulle altyd daardie voorbeeld wees, maar ons dink ook aan diegene wat die rol van 'n ma moet speel, omdat daar nie meer maas is nie. En baie dankie Here vir die getrouheid en die liefde. Bedek ons onder die kosbare bloed en bind ons met die band van liefde. In die naam van Jesus. Amen. This is my Savior. This is my season.
Holy Ghost, sing, Holy Ghost, lift your voice, Holy Ghost, start, Holy Ghost, Holy Ghost, the reason I'm singing, you're the reason I'm singing, Holy Ghost, Holy Ghost, everybody sing, Holy Ghost, Holy Ghost, come on, Holy Ghost, woo, the reason I'm singing. When you move, I move. When you talk, I talk. You're the peace within me. I'm only the spirit. This is my season. Holy Ghost, you're here right now. You're here right now. I see you moving everywhere. I see you moving everywhere. Changing destinies. Changing destinies. You're here right now. You're here right now. I see you moving everywhere. I see you moving everywhere. Somebody call celebrate. I got joy in the Holy Ghost. Righteousness in the Holy Ghost. Peace in the Holy Ghost. Peace is the season. My season. Show me the Holy Ghost. This is my season. Weer eens aan al ons moeders en ons oumas 'n baie geseënde Moedersdag. Mag u God se liefde en ook die liefde van die familie ervaar en mag ons almal ook 'n voorspoedige week hê. Kom ons ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan die vrede gee vandag en tot in ewigheid. Amen. M is for the million things she gave me. O means that she's only growing old. T is for the tears she shed to save me. H is for her heart of purest gold. E is for her eyes of love like kindness. R is for the right she'll always be. Put them all together, they spell mother, the word that means the world to me. M is for the mercy she possesses. O means that I owe her all I own. T is for her tender, sweet caresses. H is for her hands that made a home. E means everything she's done to help me. R means real and regular, you see. Put them all together, they spell